Lungdam kohna a tuamtuam kisam a sak bangbang hong nei dingin ah ZAM, Zomi Association Malaysia President Sia Khoi Tuang i sam ding a, tua khit ciangin ah certificate piakna cihte zong aman hong zom to ding uh a, ama hoihsak bangin ah Sia Khoi Tuang a sam in i khut beng tawh muak ziahziah ni. Cimna hia guai. Tusun in ah lungdam ko ding tampi om ahih manin ah, na na cim het kei un la, a ban a ban ah hong zasak ding hi. A masa in ah tuni i vai khempeuh hong makaih, hong gualzawhpih, hih ciang hong tunpih i biak Topa min phat masa hang. Lungdam kohna vive hong gen ding ka hih manin ah, a tel na na khil siam in ah, na na ciaptehsak un. I lungdam mahmahna hih tengah kam bek tawh hong kipulak ahih manin ah, na na tel siam un cih tua hong hisak nuam ing. A masa in ah, hih pawipi i bawlna sungah chief guest ding a i sak Professor C. Thang Za Tuan le a zi, amaute tawh tuni in ah ei lakah om khawm theih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Hong gen thute limtak ciamteh in ah nuntakpih sawm ni cih tua hong hisak nuam ing. Tua ciangin ah Zomi kici khempeuh mate Malaysia ah hih tengah i om sungin ah hih pawi nang i mimal nong kihel manin ah tuni in ah mi hih zah a kikhawm thei, a kipawi a bawl thei hi hang cih tuni in ah mimal in ah na vek tang un ah lungdamna hong pulak hi ung. Hih committee panin ah na khempeuh a kitangsam bangbang hong vansak siate a kipan i kihelna khempeuh mailamah Zomite nasepna khat peuhpeuh ah tha pia in ah na sem khawm ni cih tua hong hisak nuam lai ung. Tua ciangin ah Khuado Committee 2017 hih bangin ah vai pian theihna in ah meeting thum vei bang kinei in ah tua tengah 2017 ZAM advisor teng mah committee zong kipai in ah tua teng in ah vai kisam bang hong vaihawmpih in ah, tuni in ah pawi hih bang a pian theihna dingin ah amau i thatgui thatang teng tawh a kisem to hi cih tua pulak nuam lai ung. Tua ciangin ah tua i Khuado bulletin sungah a kigelh 200 hong piate a kicihna munah 300te, 300 hong pia hi zaw ahih manin ah tua na min uh a kigelhkhelhna mah le tua pen na piak uh 200 a kicih khak in ah 300 a kiciamteh khial ahih manin ah tua na na telsiam un cih tua hong theisak nuam ung. Tua ciangin ah hih Khuado pawi a pianna dingin ah sum tampi kisam ahih manin ah khua kipawlna pan huhna kingen in ah sum tha kingen in ah pawlkhatte in ah 300 hong pia om in ah pawlkhatte in 200 hong kiphal zahzah cih bang hi in ah pawlpite tungah kingetna hi leh 300 kingen in ah khua kipawlnate kiangah 200 cih bang kingen in ah ahi zongin ah a lungdam huai diak mahmah khat ah hih Lailo khua kipawlna Malaysia te in ah 310 tungah i ngetna zahsak kicing zong te in ah nakpi takin ah kilungdam hi cih tua hong hisak nuam lai ung. Mailam hunah tua dan in ah khua kipawlnate ahi zongin ah hih bangin ah i nasepna khat peuhpeuh tha kipia ciat ni cih tua lungdam hong ko ung. Tua ciangin ah hih Idol 2017 a dingin ah judge hong sepsak te lakah a masa in ah hih Malaysia gam sungah a om ahi Sente mate Kok Wei Ling Neo. Amah hehpihna tawh hong ding leh khutbetna tawh muak ziahziah nei leh. Today we feel very privileged your presence in our midst to fulfill and success this idol competition. Thank you so much. Tu ciangin ah Zomi sungah i lasiam le makai ahi hiah Reverend Doctor Dal Cin maw. Hehpihna tawh hong ding le maw, advice, idol ah top judge hong sepsakte hong ding le maw. Tu ciangin ah Siamah San Nuam, lasiam maw. Tu ciangin ah Sia Thawng Pi, hih tengah committee ah vai hong vansak, tu ciangin ah Pu Leng Tong Pau Nu. Khut na betsak ziahziah vo leh. Lungdam mahmah ei. Tu ciangin ah hih tengah Zomi Idol hong kihel teng mi 38 bang tua sungah amau i hanciamna tek tawh a kisam bangbang amau teng mah kisikin ah hih tengah la siam i kiten khiat theihna dingin ah amau mimal hizah hong kihel man ah nakpi takin ah lungdam hang. Mailam hunte ah kum kik i bawl ciangin zong hih bangin ah tha kipia in ah eimah a la siam mahmah khat hih bangin ah mi lakah hong kihel in ah kidemna lut kei leute pen kuaman a timat piuhna mate tua dan ah hong dawngsak thei lo ding ahih man ah hih bangin ah nong kihel man un ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Mailam hun ah a kihel zo hanciam in ah tua bangin ah kidemnate ah a lut ngam dingin ah tha kipia in ah kihanthawn ciat ni cih zong tua hong theisak nuam ung. Tua ciangin ah Zomi Idol kidemna dingin ah vai kisam khempeuh haksa mahmah hi. Hih biakinn la taih nang la haih a kitaih la kidemna dingin ah a mun hong zangsak Shalom Christian Fellowship te tungah nakpi takin kilungdam hi. Amaute in ah a kitangsam bangbang a kitangsam hun in ah hong vansak in ah tua banah laptop zong a kitangsam bangin ah hong zangsak Tungpi nakpi takin ah kilungdam hi. Tua ciangin ah ma hun sungah ei i nungsang tengah kong hong honsak, kong haksak, ninteng hong siaksak mate tua dan piadang sepsak ahi Pa Hau Lian zong nakpi takin kilungdam hi. Tua pen en i nungsangah i nasepnate hih bangin ah taisan hi leng vai haksa mahmah zing lamte in hong kikawm nawn lo thei ahih man ah tuate lungduai taka, lawp taka minam a dingin ah veina tawh nasep lak tua bangin ah i nungsangte hong sepsak i ma i zop theihna dingin ah tua bangin ah panla khat ahih man ah nakpi takin kilungdam hi. Tua ciangin ah set hong letsak Mamang le Cit Thaite mate amaute in ah amau i siamnate sit lo in ah a kitangsam bangbang in ah kidemna hun sung khempeuh ah amau hong kihel thei ahih man ah nakpi takin kilungdam hi. Tua ciangin ah media tawh kisai in ah hong sepsak hiah Tang Kham Put le a lawmte maw. In ah Idol sep a, Idol a kipat a kipan tuni ciang dong thasial lo takin ah hong kihel in ah a kitangsam bangbang hong vansak ahih man ah amau tua zong nakpi takin ah kilungdam hi. Tua ciangin ah top five te letsong piaksak, top five a lut zo lote mate tua teng lungdamna pulakna ding khat a thupi mahmah bang hiam cih leh top 10 te a kidemna sungah top five kihaikhia in ah tua sungah top five a lut zo lo teng hiah Pa John Mung in ah a lut zo lo teng siatvanna lai khat tek hong piaksak ahih man ah nakpi takin kilungdam hi. Hih pen mipi in zong theihpih khol lo khat hi hang ahih ciangin ah hih tengah i nasepna khat peuhpeuh hihte pen a thupi mahmah khat ahihnate hong pulak hi ung, lungdam mahmah hi. Tua ciangin ah 2017 tua kidemna sung khempeuh ah MC hong sepsak Reverend Dai Sim Mang, Sia Sim Mang zong nakpi takin kilungdam hi. A lawmnu amah in ah hong kha in ah a kitangsam khempeuh amah om thei ahih man ah vai tampi zang tuam ahih man ah tua pen i nasepnate a picin theihna dingin ah amah kihelnate zong lungdamna hong pulak ung. Tua ciangin ah i Khuado pawi a dingin ah music, keyboard phaltak a hong zangsak Sanway Emmanuel pawlpite tungah nakpi takin kilungdam hi ci tua hong pulak lai ing. Tua ciangin ah ZEC sang naupangte tungah maimuakna le a siang sepsak, i hall ticket te a kipan hong zuaksak a kitangsam bangin ah hong vanpih sang naupangte tungah zong nakpi takin kilungdam hi. Tua ciangin ah keyboard hong tumsak Sia Gin maw, hih tengah Blessed Arts Studio panin ah amah in ah hong tumsak ahih man ah nakpi takin kilungdam. Tua ciangin ah i banner te, hall ticket te a kipan a kisam bangbang hong sep, hong bawlsak Sia Mang Sen tungah zong nakpi takin kilungdam. Zomi Daily hi maw. Tua ciangin ah tuni in ah i pawi picin nadingin ah hih tengah hong pai thei, hih tengah Teacher Patrick, can you raise up? Khut na betsak ziahziah uh leh. Amah zong pen hih ZEC sang Maharaja Lel ah kum 5 bang hong sepna hi ta in ah, nisim in ah amah hong pai ni siangin ah hun khat vei zong kipelh ngei lo, hun zekai ci om ngei lo in ah, amah pen UK panin hong pai hi in ah, Mangkang gam mate in veina ngiat amah ei lakah hong kihel theih khak man ah, amah gamtat zia limlim zong etteh huai in ah, Malaysia UNHCR te in ah Education Unit te in ah advisor a neih zong hi in ah, hih Malaysia gam sungah college te ah aman sia sem in ah, tua pan ah a hun hong kal kal in ah kal khat in ah khat vei ta hong kihel thei hi. Tua ciangin ah amah zong nakpi takin ah lungdam hang cih tua theisak nuam ing. In mailam hunte ah hih bangin ah hong kihel zel nate ah i local siate zong ah thang pia te hih bangin ah ei lakah hong kihel theih manin ah i mipi nuntak zia ding, i mailam hun sia nuntak zia ding, i lungsim puak zia dingte nakpi takin ah khang ahih manin ah a ki-angtang mahmah hi cih tua pulak nuam hang. Tua ciangin ah Pastor Michael Mawi, dena REC i cihte, Root Education Center i cihte zong a thupi mahmah khat hi in ah, hih ZEC sangah pen tan lang panin ah tan nga ciang kikahsak in ah, tan nga ciang a zawh ciangin ah REC, Root Education Center ci-in ah Methodist College te nuai-ah om hi in ah, tua tengah sang, tan nga a zosa khempeuh tua tengah kipaisak in ah, tua tengah amau diploma level tawh college siate mah hong pattahsak in ah, hih tengah dena langsate in ah amaute in ah i mipihte limtakin hong pattahsak in ah, a sawng a kem in ah, university a lut theih dong tua bangin ah hong pattahsak uh hi. Tukum, maikum April kha ciangin ah university, Nottingham University a lut ding qualify sang naupangte Root Education Center panin ah ei ate zong nih qualify in ah hong kitelsak khin ahih manin ah nakpi takin kilungdam hi. Tua banga a kizop theih theihna in ah bridging course tua pen a thupi mahmah hi. REC te, Methodist College te pen mangngilh loh theih loh, mangngilh theih loh, lungdam koh loh theih loh ahih manin ah, hihte pulak phapha hi hang. Tua ciangin ah amau tuni in ah hun kigak mahmah ta se leh, tuni in ah ei lakah choir te hong sak manin ah nakpi takin ah kilungdam cih tua pulak nuam lai ung. Tua ciangin ah hih Zomi Vision a dingin ah hong kihelkhia New Eden Service Zangkong panin ah Pa Thang Khen Kai, Thang Khen Kai te innkuan maw, Nick Sing 10000 le Zomi Idol 2017 a dingin ah first prize letsong a khatnate hong piaksak, amau tua zong nakpi takin kilungdam hi cih tua pulak nuam hang. Tua ciangin ah nambat nihna, Zopal Fashion Zangkong panin ah Lia Cing Lam Lun, Lia Lam Lun in ah Zo ngeina numeite puan nga le a khui teng amau siksak in ah, tuni in ah dena i ette amau letsong veve hong piak ahih manin ah nakpi takin kilungdam hi. Tua ciangin ah nambat thumna ah Aung Nan Dawsai ahih mate Nu Ning Lun, Ning Khan Lun in ah Zo ngeina numeite puan silh nga le puan nga le a khuina teng aman hong siksak ahih manin ah, tua zong lungdamna pulak ung. Tua ciangin ah Pa Nang Zam Phukte, Tedim Tonzang Kawlpi sumkhakna, tuni na khak a le tuni a kingah pah cih nasia mahmah hi cih tua sumkhak dingte in ah amau kiangah na pai hamtang leuteh cih tua zong zasak lai ung. Tua ciangin ah Tang Gin Lam Thang, Pa U Thang, Tang Thang Pi maw, aman ah i Bawm tate 10 hong phansak in ah, sengzing nga, sengvang nga le muitung tuate nga hong phansak in ah, hong bawlsak in ah, a kitangsam bangbang amau kiangah huhna kingen hi. Tua zong mipi mai-ah lungdamna pulak ung. Tua ciangin ah Tun Vang Zual in designer, Zangkong panin ah Tang Sian Khan Dong, aman ah Zotangte puan silh 10 hong piakhia ahih manin ah nakpi takin kilungdam. Tua ciangin ah Nu Kim Khan Ciang, i tukpakte kilawm takin ah hong zepsak in ah, hong bawlsak in ah, a kitangsam a van ding lei in ah hong bawlsak in ah, tua teng tungah nakpi takin kilungdam cih tua hong pulak nuam lai. Tua ciangin ah dena kizasak mahmah in ah Idol sponsor hong bawlsak New Eden Service, Pa Kai Note. Tua ciangin ah Idol a nihna hong piaksak ding Kalang Zosai, Pa John Mung te innkuan. Tua ciangin ah nambat thumna Suipi Tit An Sai a kici, Pa Tha Piangte. Tua bang teng hi in ah, a khatna, nihna, thumnate dente letsong piaksak ding hi. Tua ciangin ah fashion show a dingin ah puan a kisam bangbang hong khuisak, amau siamnate sit lo in ah, zum a dingin ah, Zomite a dingin ah amau sep theihnate a kihel theihna thang pia lawp taka nang sepsak Nu Cing Lam Dim, Nu Niang Za Vung, Nu Dim Nuam Cing, Nu Ning Khawm Cing, Nu Mang Ngai Dim, Nu Ning Khan Siang cihte amau tungah gen zawh loh lungdamna ZAM pan le tua ciangin ah hiah 2017 Zomi Khuado Committee pan ah hong tangko ung. In tua ciangin ah hih tengah Dena la khawng a kisak ciangin ah Pu Leng Tong Pau Nawngte zong ah hih na pahtawi piakna khat le khat i kipahtawina tuate zong nakpi takin thupi hi. Mailam hunte ah zang hih bangin ah zang khawm diamdiam le i idol te mete tua khangthakte adingin ah a phattuamna tampi tak om ding ahih manin ah pangkhawm diaidiai na i sep theih nading mailam hunte ah tua bangin ah ma pangkhawm tek ni cih tua le dena hong kizasaksa mah mete in ZSM zong tuni in ah mi 10,000 bang a lut manin ah RM 20 tawh a kiding zo bek hi in ah i piak ciat ding thupi mahmah hi. ZSM lut lo khat mi hong sih ciangin ah tua pen haksa mahmah ahih manin ah ringgit 4,500 bang han leitang kisam dena kisam pah ahih manin ah tuate ei huai het lo in ah tua bangin ah kipawlna zum panin ah a kisep theih nadingin ah nang tektek na lut kul hi cih tua kitheisak nuam hi hang. Tua hi ciangin ah hih RM 20 pen haksa lo hi napi in ah kilut kim kha khol lo ahih manin ah tua pen i kihel kim hamtang ding zong theisak nuam ing. Tu ciangin ah lawmte cih dan le bungsaute khat khawng na kitaihsak in ah ZSM na kitaih leute cih tua theisak nuam ing. Khangnote. Tua ciangin ah ZAM zong mete UN i ngah ciangin ah ZAM zong kitamzat khol lo ahih hangin ah tuni ciangciang ZAM pen tu kum 11 a cinna hi khin ahih manin ah tua ni tuni ciangciang a beisa kipan ZAM a dinna pen nang le kei hanciamna le kan i bawl tekna man ahih manin ah mailam hunte ah UN i neih hangin ah kan kibawl thei veve ahih manin ah tua pen Zomite adingin ah na panna khat ahih manin ah tha kipia in ah tua bangin ah na sepnate ah tha nong piak ding uh zong hong zasak nuam ing. Lungdam kohna ding tua zah khawng hi kha in cin ah den ciangin ah hih NGO hih i UN lam a te ahi zongin ah letsong piakna certificate piakna zong om ding ahih manin ah tua tengah a kigingkhol dingin ah ZEC sangsiate mete masa in ah na na kigin ding uh. ZEC sangsiate i vekin i pai thei kei a leh zong head teacher-te sangsiapite na na om hamtang leuteh tua hong theisak nuam ing. Tua ciangin ah UN huang sunga nasemte IAD department tawh, RSD department tawh, RSC department tawh cih dan in ah kikhen in ah tuate sung pan zong a kim thei thei in ah hunte sawt het lo in ah hun bei het lo in ah tua hong pai deuhdeuh nadingin ah tua zong kizasak khol hang. Tu ciangin ah hih UN tawh kizopna ahi zongin ah i vai khat peuhpeuh damlohna haksatna i tuah ciangin ah sikhan paina ahi hih SCTS te, SUCI te, HEI te mete tua tengah a sem Zomi kamlette tuate zong hiah Khuado committee in ah pahtawina pia nuam ahih manin ah tuate zong na omna mun ciat uah na na kigingkhol in ah na kitheikholsak in ah na kizakholsak in ah kigingsa in ah om le uh. Tu ciangin ah idol judge hong sepsakte zong pahtawina zong kipia to pah ding. Tu ciangin ah idol sponsor te cih bang a banban ah hong paito ding ahih manin ah tu in ah ZEC sangsiate pahtawina hong piaksakte in ah tua tawh kisai in ah hong makaih ding in ah Reverend Gin Do Khup committee pan a sam hi ni. Hello, hello. Masa in ah nai 6 val bang a tu khin hi man a tua zong kham mahmah ta ding hi. Ahi zong na sep lua phamawh lungdam kohna nei ding hi hang. Tuni a kihong sak ding pen a diakin ah Malaysia gam sungah Zomite makaih sangsiate ahih manin ken a banban den ciang a hong sam ding hi. Tua mah in ah tuni a nai 6 sung bang i muh i zak thu le late ka na et ciangin ah kidemna late hi zongin, tua ciangin ah fashion te hi zongin ah a vekpi un ah pahtawina piak huai sa ing. Fashion te zong a melhoih in ah a duang cingin ah kizepna a diakin ah puante zong nasia thei mahmah in ah a makaihnu siamahnu zong dawm lo hi. Pahtawi huai kei kiang mah le na tomte pia nuam phial ing. Ahi zongin ah kei kiangah tuate om lo ahih manin sang tawh kisai pahtawina ken hong sam ding hi. A diakin ah Zomite ZEC min pua a sangsiate bek a kipia kha ahih manin ah ZEC ahi lo hangin ah A munmun ah Zomi sang tampi tak om a, tuate pen tuni in ah kei khut sung hong kipia kha lo ahih manin ah hong kipia kha ZEC min pua 7000, tua teng hong gen nuam ing. A diakin ah Malaysia gam ah refugee hihna tawh Malaysia kumpi in amau i sang ah hong kahsak thei lo ahih manin, tua bang haksatna om tak ciangin ah a vengveng ah Zomite, biakna makaite ahi zongin ah a vei peuhpeuh in ah a vengveng ah sang na puan in ah ei hanciamna tawh na kipanin, ahi zongin ah a na hanciamte ta zote a nungah Malaysia gam sung panin ah kipawlna tuamtuamte in zong hong nungzui zel in ah tuni ciang dong ZEC min pua 7000 nei lai hi hang. Tua ahih manin ah a masa in ah Talala ZEC Centre panin ah sang siapi pan ah hong sang ding a, a nihna ZEC Rawang sang siapi pan hong sang ding a, a thumna ZEC Mahara Yolela panin ah sang siapi pan hong sang ding hi. A lina ah ZEC Cheras panin ah siapi pan hong sang ding a, a ngana ah Kalang ZEC sang siapi pan, a gukna ah ZEC Sungai Long panin ah siapi pan hong sangsak in, a tawpna ah ZEC Kota Damansara pan hi ding hi. Khai le hehpihna tawh letmat tawite zong pai unla, sang siapi a masa pen in ah ZEC Talala sang siapi pa hehpihna tawh letmat la dingin ah nong pai nadingin ah hong sam ung. Khut bengna tawh muak ni, ZEC Talala sang siapi pa Sia Pau. Letmat hong piak ma in ah Kawlgam pan a hong pai siapi pa, siapi Tuan No maw, hehpihna tawh sang siate letmat piaksak dingin ah hong sam masa ung ei. Khai le khut bengna tawh muak lai ni guai, siapi pa hehpihna tawh sang sia teng. A nihna hong zom dingin ah Rawang ZEC panin ah siapi pa i om hi na. Ok. Khut bengna tawh muak ni guai. Lungdam mahmah hi. Tu-in ah Rawang ZEC panin ah siapi pa i om thei a. Malaysia gam ah sang siate pen sum le pai tawh a kicial zo hi lo in ah haksatna tampi tak tawh i ta naute hong pattahsak siate hi. Rawang panin ah om thei lo maw? Sia Dal. Hehpihna tawh khat in hong laksak uh le, Rawang panin ah Sia Dal tawh kimu thei ding khat in ah. I om hia, om lo maw? I om kei leh ZEC Mahara Yolela panin ah sang siapi pa. Sia Sian Mung. Om lo lel maw? Khat in hong laksak uh le. A kinai thei ding pen khat in ah. Mahara Yolela. Ok, Sia Pau in hong laksak e. A lina hong pai dingin ah ZEC Cheras. ZEC Cheras. Ok. Cheras pan hong pai ta e. ZEC panin ah. A ngana ZEC Kalang. ZEC Kalang pan ah siapi pa. ZEC Kalang pan ah Sia Sim Mang. Ole, khut bengna tawh muak ni guai. A gukna ah ZEC Sungai Long. ZEC Sungai Long. te tua nong laksak ei. A sagihna ZEC Kota Damansara. Sia Lian Tung pai ding na. Sia Man Lulun. Pai thei lo maw? Pai thei kei leh. Kana kem thei lo maw? A lungdam ei sia, pai thei kei. Lungdam hi. Tuni in ah kong behlap nop in ah, a munmun ah gamthumna ngak in i om laitakin ah, i ta i naute in ah Malaysia kum 4 kum 5 a tawm pen bang i ngak sungin ah i tate pen hong khangkhang ahih manin ah, sum nei ta lehang kumpi sangah a kilut theih loh tak ciangin ah i omna vengveng panin ah biakna kipawlna pan ahi zongin ah a tuamtuam an kihanciam in ah siate tuni in ah a hi thei bangin ah i ta naute a kimakaisak ahi hi. Amaute pen a thuneu pen ah Mangpau le Kawlpau ciang a thei lo om lo hi. A pualam a sum zong leu pen 1000 2000 a ngah lo ding siasiam om lo hi. Ahi zongin ah 400 500 ciang amau i nuntak nading ciang a sih kei nak uh leh hong sem tantan i siate i omna ciat a tha pia in ah panpih ciat ni ci ken tuate hong behlap hi ning ei. Topa in a thupha pia hen. Lungdam hang. ZEC sang siate pahtawi piakna hong makaih Reverend Gen Do Khup khutbetna tawh muak leuleu ni leh. Tuna a na kigingkhol dingin ah tua UN huang sungah nasem kam le hong tung letsak siate, tua ciangin ah zato a kam hong letsakte, tua ciangin ah a masa in ah hih teng pan ah IAD UNHCR panin ah a na kigingkhol ding i zasak a, tua ciangin ah RSD department a te zong i kizasak hi. Tua ciangin ah a zom ah RSC tuate in ah, tua ciangin ah ACTS, SUCI, tua ciangin ah HEI, tua teng a kamlette na na kigingna ah zasak khol hang. Tua ciangin ah hih teng ah UN huang sunga te pahtawina piaksak ding Teacher Patrick, now I would like to call Teacher Patrick to give certificate to the UNHCR interpreters. Tua khit ciangin ah Idol judge te letsong hong piaksak dingin ah Kawlgam pan a hong sim Doctor Khen Za Sian, tua na na kigin kholsak leh. Tua ciangin ah hih teng ah Idol judge te, tu in ah Kawlgam UNHCR ahi zongin ah, SUCI te ahi zongin ah, kam hong letsak Zomi te a dingin ah, zunga semte a banban ah sam hi ni. IAD panin ah kamlette hong pai nadingin ah a sam hi pah hang. Tua khit a na kiging dingin ah RSD, UNHCR, tua ciangin ah RSC, IAD pan hong pai thei hiam hia leh? A sansak thei ding hiam hia? Om lo maw? Tua ciangin ah RSD, Resettlement Department a te pai thei hiam hia leh? Sansak thei hiam hia? Om kei a leh RSC, Resettlement Support Center, tua pan a te hong pai dingin ah leh, certificate sang dingin ah a sam hi pah ni. Khutbetna tawh na muak ciatciat uh leh. Idol judge te pahtawina piaksak in ah Dr. Khen Za Sian Assam i pah ni. Idol judge te sung panin ah Reverend Thawng Khan Sut, tu ciangin ah Pu Leng Tong Pau Nu, tu ciangin ah Siamah San Nuam, tu ciangin ah Sia Dr. Dal Cin, tu ciangin ah Wei Ling, Wei Ling, Kok Wei Ling. A masa in ah Reverend Thawng Khan Sut, Idol judge. Tu ciangin ah a nihna kiding in ah Pu Leng Tong Pau Nu. Khutbetna tawh na muak ziahziah maw le. Khutbetna tawh na muak ziahziah maw le. A nihna Pu Leng Tong Pau Nu. A thumna Kok Wei Ling. Khutbetna tawh na muak ziahziah maw le. A lina ah Siamah San Lun, San Nuam. Ngana ah Reverend Dr. Dal Za Cin. Tua ciangin ah, tua banah khat om lai mate, hih Kawlgam pana i chief guest pi ahi Nu Pi Cin Khan Lun. Amah in ah Idol sponsor teng hong piaksak leh amah zahtakna tawh sam hi pah ni. Idol sponsor te lakah a khatna pahtawina hong piaksak Pa Thang Khen Kai te innkuan ready sahna na om leh, tu ciangin ah Pa John Mung te, Kalang Zosai, tu ciangin ah Pa Tha Piang, Suipui Pit, a kiging sahna na ding zasak ung ei. A masa in ah Idol a khatna hong piaksak, pahtawina hong piaksak Pa Thang Khen Kai te innkuan zahtakna tawh sam hi pah ni. Khutbetna tawh na muak ziahziah maw le. A nihna na kiging ding in ah Pa John Mung. Nia, Pa John Mung te innkuan. Khutbetna tawh na muak ziahziah maw le. Tu in ah Pa Tha Piang te innkuan maw. Khut na beng ziahziah vo, zinglamte khut na beng ziahziah ua le no zong sponsor suak ding hi uh ci. Tu in ah thumna hong piaksak Pa Tha Piang, Suipui Pit an sai. Lungdam ei le, tuni-in ah lungdam kohna kong gen khak loh uh a kisam pawlkhat zong om kha thei ding ahih manin ah, a kuamah tekin ah na telsiam un cih hong zasak nuam ung. Tua ciangin ah, Malaysia dingin ah thupi mahmah hi, UN tawh kisai in ah appointment na neih uh leh pen, UN a dingin ah kam hong letsak, kamlette kiangah huhna na ngen in ah na vai teng uh na na dot hamtang ding uh thupi hi. Tuate tawh na kikon, na kizop khak a thu na dot man kei uh leh zong ZAM ah hong pai in ah na vai uh kikup kul ding hi cih tua hong theisak nuam. Bang hang hiam cih leh UNHCR ah kiging lopi a i ut teng i va gen ciangin ah, video hong kizaih in ah, i aw kikhum in ah, i kamtat zia, i kampau zia khempeuh kikhum in ah, officer te na lung a kim hiam cih khatvei sim kik in i gen khempeuh. Tua pen na lung a kim taktak leh letmat thu in cih khit ciangin ah bangmah kikhel thei nawn lo. Pawlkhatte pen UN ah kiginkholhna nei lopi in ah a va lut uh ciangin ah mi pawlkhat amau i gel a bat loh ciangin ah ZAM zong khawng ah hong hangsuk gawp thei in ah bangmah kipuah thei nawn lo ahih lam kua tua pen, na UN tangthu, UN na pai ma un ah UN ah na pulak ding khempeuh nih vei thum vei bang na et kik ding uh thupi mahmah hi. Tua hi ciangin ah, UN tawh kisai in ah vai na neih uh leh dingin ah, UN kamlette hih tengah hong pai thei hen la amau a mi mahmah in ah mu leute zong kideihsak in ah, ahi hang ah tuni-in ah RST department a te zong interview te kai lua ahih manin ah tuni-in ah amau hong pai thei lo cih tua mipite na na telsiam ding, gen khak lo amah le a kuamah ciat in ah na telsiam in ah, mailam hunte ah hih bangin ah i kipiakkhiatnate, hih bangin ah i kihelnate a zom zo semsem ding Topa in tuni a hong pai khempeuh thupha pia ta hen. Hunte chairman pa khut ah ap kik lai ni.